Ond I ni dechrau heddi yng Nghaerdydd, ac os I chi'n byw yn y brifddinas neu'r cyffiniau, mae yna gwrs ar fi'n dechrau all fod o ddiddordeb I chi. Canfod hanes y Gymraeg yng Nghaerdydd yw enw'r cwrs, a Dylan Foster Evans o'r Brifysgol yng Nghaerdydd fydd yn cynnal y cyfan. Dylan, croeso ato ni. Diolch yn fawr iawn. Reit yn y cwrs mae Canfod hanes y Gymraeg yng Nghaerdydd. Fi'n gwybod mae'n rhyw fath o esbonio ei hun, ond pa fath o gwrs fydd I de? Wel, y syniad oedd gen I, oedd gen y Gymraeg hanes hir, maith, diddorol iawn yng Nghaerdydd. Ond yn syml iawn, falle nad ydyn ni ddim wedi canfod yr hanes yna hyd yma. Ac I fi fy hun yn bersonol, dwi'n byw yn y ddinas ers 15 mlynedd, a dwi'n bod dechrau meddwl am bethau fel hyn, ac efo syni trwy'r amser mor fyw, mor ddiddorol, mor annisgwyl ydy hanes y Gymraeg yng Nghaerdydd. Felly, y syniad ydy, mae'n gwrs, mae'n ddosbarth nos, mae pobl yn gallu dod a dysgu, a fyddai'n arwain y cwrs, ond hefyd, mae yna gymaint ar gael I bobl rwan sydd eisiau ymchwilio eu hunan. Mae Llyfrgell Genedlaethol wedi rhoi papurau newydd, oes Victoria I gyd ar-lein ag ati. Mae yna fapia, mae yna gyfrifiad sydd rhoi manylion am yr iaith a bob dim. Felly mae'n gyfle, gobeithio, I ddarganfod mwy, a dyna pam y canfod. Hynny yw, nid adrodd hanes Caerdydd, ond canfod, darganfod hanes yr iaith. Menter Caerdydd sy'n trefnu'r cyfan, a mae'r canfod yna'n rhyw led awgrymu, mae nid ti fydd yn sefyll o flaen dosbarth yn unig, ond bydd yn gyfle I bawb I ganfod gyda'i gilydd fel petai, ie? Wel, yn hollol, ie. Un o'r rhesymau ni wedi penderfynu sefydlu'r cwrs yma, oedd mod I wedi darllen mewn llyfr yn ddiweddar, yn Saesneg, rhywun yn dweud, for 1,000 years, the language of the Cardiff area was English, a tanfod llawn, a dyna ni. Fel na pai'r Gymraeg wedi bodoli yna o gwbl, neu nid ers 1000 o flynyddoedd, ond mae hynna wrth gwrs yn gwbl anghywir. A dwi'n meddwl fydda Cymru Cymraeg Caerdydd yn credu hynny, ond mae'n rhaid I fi gyfadda, o'n i'n credu rhyw fersiwn chydig yn wanach ar hynny, oherwydd doeddwn I heb sylweddoli fy hun mewn gwirionedd, mor gry oedd y Gymraeg, dydwch chi yn Oes Victoria yn Rhebiwt, enghraifft. O'n I heb sylweddoli'n iawn bod beirdd yr uchelwyr, enghraifft, yn ymweld â llefydd fel Splot, yn ymweld â llefydd fel Trelai. Peth arall diddorol iawn ydy'r achosion llys, pan oedd unigolion chydig yn lliwgar yn rhegi ar ei gilydd yn y 19fed ganrif oedd hyn yn digwydd, a oedd y llys bryd hynny'n cofnodi air am air, yr hyn oedd yn cael ei ddweud. Felly fi gewch chi'r rhegfeydd lliwgar brawychus yma yng Nghaerdydd mewn ardaloedd fel Treganna, neu yn yr Eglwys Newydd ag ati wedi cofnodi. Mae Owen John Thomas yn ei gwaith ar hyn. Mae andros o lot o bethau. Yn ogystal â'r rhegfeydd, mae yna lot o hanes pan siŵr i'r tafodiaeth yn deg o gwmpas yr ardal. Oes, mae'r tafodiaeth yn ddiddorol iawn, oherwydd hynny, os ewch chi nôl llai na 2 ganrif, os ewch chi nôl I ddechrau cyfnod Victoria, mae'n siŵr na'r Gymraeg oedd prif iaith y ddinas. Rhan fwyaf o bobl yn siarad Cymraeg. Ac nhw'n siarad tafodiaeth y wenhwyseg, y de-ddwyrain. Da chi'n gweld olion hyn mewn rhywle fel Ceira, falle sy'n ni ddweud, yng Ngorllewin Caerdydd, Caira, mae'r bobl leol yn dweud, a Caira, mewn gwirionedd, fydda ynganiad hanesyddol yn y Gymraeg, felly yna dyfodiaeth ddiwiog, ddiddorol yna. Wrth gwrs mae honna I ryw raddau wedi diflannu erbyn hyn, ond mae yna dyfodiaeth newydd yn y ddinas, a un peth da ni ddim wir erioed wedi astudio'n fanwl ydy'r datblygiad yna'r dyfodiaeth newydd. Gwrandewch ar bobl ifanc yng Nghaerdydd heddiw yma, gwrando ar i'r rhieni nhw os nhw o Gaerdydd, nhw'n siarad neitha gwahanol. Os oedd Mam Gu Ty Cyn 9 a taid o Gaerdydd, gwahanol eto, mae'r iaith yn newid yn sydyn iawn yng Nghaerdydd, a mae hwnna'n rhywbeth hyfryd I astudio. Dros yr hanner canrif ddiwetha, na hyd yn oed llai na hynny falle, 10 mlynedd ar hugain ddiwetha. Dwi wedi byw yng Nghaerdydd ers 10 mlynedd ar hugain, a wedi gweld newid aruthrol yn y ddinas, yn ieithyddol hefyd. Achos mae rhywun erbyn hyn yn cerdded lawr y stryd yng Nghaerdydd a clywed digon o Gymraeg. Yn sicr, ie. I rywun fel fi, hynny yw, un o'r pethau dwi'n gobeithio gael o'r cwrs ydy profiadau bobl sydd wedi byw am yn hirach, sydd yn gwybod mwy na fi am rhai pethau hefyd. Felly, dwi'n mawr obeithio fydd pobl yn dod o'i gwybodaeth nhw, eu profiadau nhw i'r cwrs. Mae yna hanes difyr am fachgen bach oedd yn Nghaerdydd rhyw ganrif yn ôl yn ei atgofion yn ddiweddarach. Elfed Thomas, mae'n sôn bod wedi cael bwnclist am siarad y Gymraeg yn y stryd, yn Treganna. Gwraig yn gofyn, what are you speaking? Welsh. Ac I feddwl rwan, mae yna dros 1,000 o blant yn cael addysg Gymraeg yn ysgolion cynradd Treganna. Hefyd, o ran yr ardaloedd Treganna, Splot, chi'n sôn, ond lot o hanes yn perthyn i'r enwau, ynddi? Treganna ddiddorol, erbyn hyn yn ardalaethau Cymreigaidd iawn, Canton yn Saesneg. Hoffwn I ddarganfod ar y cwrs yma, ble daeth yr enw yna yn hollol. Hyd y gwela I, fi o bod enghraifft cyn diwedd oes Victoria,
A dwi'n meddwl na beth oedd y Cymru Cymraeg yn dweud yn gyffredinol oedd cantwn. Ie. Ryw fersiwn, nid canton, ond cantwn. Reit, ie. Chi'n gweld cantwn. Ond mae'n enghraifft ar bapur o dregana ddiwedd oes Victoria, ond dy'r enw na ddim wir yn cael ei ddefnyddio, dwi'n meddwl, tan ail hanner yr 20fed ganrif ac yn raddol bach, mae o'n cymryd lle Canton i ryw radda. Ond hyn o wedyn, gewch chi lawer o Gymru Cymraeg sydd yn teimlo'n hapusach yn dweud Canton na tregana. Ond mae hynna'n un enghraifft sut mae'r boblogaeth Gymraeg yn y ddinas, dwi'n meddwl, wedi teimlo, dyn ni'n rhan o'r ddinas, dyn ni'n perthyn yma, fel bod enwau Cymraeg ar y llefydd yma, rhyw beth ydyn nhw. Ond mae hynna'n gallu arwain weithio at greu enwau. Grangetown. Dwi wedi canfod tua 8 neu 9 o ffurfiau Cymraeg ar enw Grangetown sydd wedi cael eu creu o fewn fatha 10 mlynedd dwytha yma. A bod nhw'n chwilio isio creu rhywbeth newydd. Ydych chi ddadlo blaid ac yn erbyn hynny, ond mae'n ddiddorol iawn. Mae'n ddiddorol, ydy. Wel, mae'n swnio ddiddorol ti hwnt. Nawr, mae'r cyfan mynd i fod yn digwydd yn ysgol Plasmawr. Ydy. Ia, a dechrau wythnos i fori, dwi'n iawn? Wythnos i fori, a fyddwn ni'n cwrdd bob pethefnos, rhyw 5 sesiwn cyn y Nadolig, rhyw 5 sesiwn ar ôl y Nadolig. Cwrdd bob pethefnos gobeithio rhoi cyfle i bobl neu chydig o ddarllen neu chwilio am ddeunydd i hunan. Ond os di bobl eisiau dod, ydyn nhw ddim eisiau gwneud gwaith ymchwil, ddim problem o gwbl, yna ddigonedd yn mynd ymlaen, ond os yna bobl yn meddwl, hoffwn i wybod mwy am fy stryd i, neu fardal bach i, neu'r capel yma, neu yr unigolyn yma, wel, gobeithio fyddai'n gallu gweithio gyda nhw wedyn, a gallwn ni ganfod yr hanes yma gyda'n gilydd. Wel, mae'r manylion cysylltu wedi bod ar y sgrin yn ystod y sgwrs. Dwi'n siŵr fydd y lle dan i san. Prif. Gobeithio wir. Diolch yn fawr i ti am ddod i mewn. Bob hwyl gyda'r cyfan. Diolch yn fawr iawn.